Ia, e fiafia le agaga o lenei afiafi e ofo alofa ma faatalofa atu i lau polokalame i lenei afiafi, fia lava o se tafa o lenei lalolagi, ia maua mai ai faasalalauga o lenei afiafi. E fiafia le agaga e faatalofa atu. Ia, paia lava lea aua le afio Tama ma Aiga, Aiga ma latou Tama. Ia, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua. Ia, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E le faagaloina foi le tatou uso a tuaoi aua Sua ma le Vaifanua, Fo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Ia, Faatui o le Motu, Laau na Amotasi, Tootoo o le Faleula ma upu ia te oe Manuatele. E faatalofa atu foi faapitoa se faatalofa i lenei vaega o le afiafi, ia, i auaunaga totofi a le Atua o lo o faafalelemalu i so o se afioaga, alaalafaga, aua le tauasuina o le vai o le ola. Ia maua ni agaga se tele aua le Atua ma Lona finagalo. Matou faatalofa atu la i lenei vaega o le aso, ia, i so o se tafa o lenei lalolagi ua e maua mai ai tatou faasalalauga, e fiafia le agaga e faatalofa atu. Faafetai le mafuta mai, faafetai le lagolago foi i tatou polokalame. Ia, aua ne i galo, share ma like tatou polokalame, ia, aua foi le logo puialii o lo outou paia ma le mamalu, aua faamoemoega o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, ae fiafia e faafeiloai atu i ou soatau i lenei afiafi. Ia, talofa alii i lau Afioga Leota ma lau fetalaiga Oloaga. Malo, malo le soifua manuia, malo le lagi soifua i lenei afiafi, maea ai foi o sauniga foi aua ia le aso faapitoa foi o nai tama foi i lenei Aso Sa, ia malo lava le onosai. Ia, e avea foi lenei avanoa e faatalofa atu ai foi ia i paia foi o le itumalo. Ia la. Mai lava i le malae i Fatutolo ma Pilioua, i Falepouiva seia paia Fusi ma Fanuatanu, ia, e aofia ai nuu nei o Fagalii, o Vailele, Letogo, ia faapea foi ia Laulii nei. Ia, e faatalofa ma ofo alofa atu le au polokalame i lenei afiafi, ia, i paia o le tatou itumalo. Ia, e faapitoa foi le faatalofa foi i lenei afiafi, ia, i le paia o si o tatou afioaga nei, Afoa, Ioe. Niu ma ona alo ma le matua, le aiga paia ia Salevalasi, ia, e puipui le lauga a Tuisamau mai Tuala. Malo le onosai, ia, ae faapea foi ia susuga i faafeagaiga mo latou faletua, ia, i so o se fatafaitaulaga lava i totonu o le tatou afioaga nei. Malie lava. Ia, malo le onosai, malo le soifua maua i lenei Aso Sa, ia, e faamanuia atu ai foi ma alofaaga foi o le polokalame foi, ia, i nai Manuia tama le Aso Sa foi, tama, manuia le Aso Sa tama foi, ia, o feagai tatou atunuu, ia, le aso tama, ia, aso e faapitoa i le taua o le sao o tama i totonu o aiga. Ia, e faatalofa atu ai i le tatou afioaga, aemaise ia alo ma tama fanau o le tatou afioaga o lo o maimoa ma Ioe, so o se tafa o Ioe, lenei so o se lalolagi. tafa o lenei lalolagi Fetalaiga foi, ia ia. Oloana le ua ou Talofa Oloaga Ligo, faafetai le mafuta mai. Ia, Leota, sau faatalofa i lenei vaega o le aso. Ia, ou te iloa ia o lenei afiafi ia, pei ona lausilafia e le mamalu o le atunuu ia le polokalame masani. Ia, o le faatalofa lava i le mamalu o le atunuu, ia o le si o tatou afioaga nei i Laulii, ia aemaise le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia, e faapitoa foi le faatalofa i le afiafi nei i le camp a le tatou Vaega Faaupufai. Malie lava. O lo o faia i Lalomanu i le Taufua Taufua Beach, Beach Fale. Le resort lea. Ia, faatalofa E momoli atu. atu ai le faatalofa i le afiafi lenei i le Afioga i le Lauliliu-ma-Malietoa, ia le Taitaifono, ia ma le mamalu o le tatou Vaega Faaupufai. Vaega Faaupufai i le la itu o le motu i lenei itula o le afiafi. Ia, o se taimi i le afiafi lenei o le a tatou faatasi ai ma le Afioga ia Pauga Teomatavui Pauga, pei ona lausilafia o le sui tamoe lea a le FAST i nei i le tatou itumalo i le Vaimauga 1. E pei o le vaega lena e faatalofa faapitoa atu ai. Ia, a o se upu foi mo nai tamā uma lava o si o tatou atunuu i lenei afiafi. Ia, o tamā, ia, ou te iloa ia ua nai tamā o si o tatou atunuu, ia aemaise ia tamā o si o tatou pati e le i malolo, ua pisi lava le vaiaso nei. Faamanuia atu le Aso Sa o Tamā i tamā uma lava si o tatou atunuu nei o Samoa, tamā uma lava si o matou afioaga o Laulii, ia faapea le itumalo, ia aemaise tamā uma foi o le matou pati o le FAST, i tamā o lo o i ai i totonu o le Vaega Faaupufai, o le a tamoe le faiga palota o le a loma nei. Ia, aemaise ai, ia, koe faamalo aka, ia, ua, Ia, ua, o le mea ngai kua fia o le ke kau fesili, o le ke kau fesili aku lau afioga ma le, ma le fofoga o le polokalame. O le mea galua loloku ni so o le ke vaai atu pei e ke le lua loloku e. A lau kala o loga ke loga lau susuga le muamua lisi a le tatou nuu le ave i taeao. A pe uma e ke le i loku ange. Ke le i vaai atu lau siva mai ange i maku polokalame. Manaia tele le tou polokalame. Malo lava faafetai foi i le susuga i le faafeagaiga aemaise le afioga i le Faaaloaloga ma le Ekalesia. Manaia le polokalame. E ke iloa oe e fua. O au lou keke'i i le i le kauso ia O lou keke'i i le fai mai e fai kofi ia nga kofiga le lotu so. A ou vaai atu la i le falesa, fai si tele o le falesa alii. A, ma e tumu. Ou manatua ai laia o le isi talanoaga a le isi toeaina na alu atu i inei. Na alu atu le toeaina i inei, toeaina na alu atu i inei i Upolu. E alu atu i Tutuila, a, la la e fai talanoaga a toeaiina i i Fagatonu, a. O le isi la toeaina e sau mai Fagasa, a o le isi toeaina e sau mai Pevaia. O lea la e faalogologo atu le toeaina lea, faasavalivali atu i i le talanoaga lea, fai mai mea tala, a la e talanoa le aualii i falesa. Ae te silafia le falesa lea a le nuu lea o Fagasa, a e nofo atu i luga e te tilotilo i lalo, e te tilotilo agai i lalo i le, a, i le, i le mea e lauga mai le faifeau aua e pei e alu foi lea i luga, a. Manaia, fai mai mea tala a le tagata lea e sau mai Fagasa, mai sole. Falesa matou, a ona lauga sole le matou faifeau. Ma tau le lalona le tele o le falesa. Fai mai mea tala a le tagata lea i o Pevaia. Ah, se le, e, mai, e tau le lagona le tele o le falesa, me mea tala a le tagata lea e sau mai Pevaia. Ah, i le isi falesa lena mea. O le matou falesa lauga ma le faifeau i luga. E tu le tiakono o lona ato. A fai mai la le faifeau, Sue lau tusi i le faaaliga me me Sue lau tusi pei a lua mea ma a o loga a e tele lea a a la ua savalivali atu toeaiina o Upolu lea. E ma kala a li o lua a li lau e a mai falesa tatou i o i Upolu. E la atu a le toeaina lea na o le aka tasi i ligi falesa kou mea. Me kala e e sa mai soli o maku falesa i o o maku tetele o falesa i Upolu. Me la se tele e oo loa i le taimi e ao ai le sege ia. Faaola pasika e ao ai le sege tiakono ua a ao savali. A ao savali e po. Ae e oo loa i le taimi e mai ia la lafo. Bam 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 bam. E ao i pasika. Faapea lau alii, a suli ni ai la alii e manaia alii falesa i Samoa alii. Ke iloa Oloaga, tasi lea tama pepelo le ola nei. Ua, o ke iloa foi, o le isi tama lea ua fai ma faafitauli. E talanoa foi i lenei afiafi, o le manaia o le falesa. Ua e aircon, ah, aircon le falesa. Auoi. E le i faaola la ni pasika e ao le tatou se. Leai ni tau faaola. Ia, e faatalofa atu la i nai tatou paaga. Se i lau ifo a tatou paaga ia ua faatasi mai luga. Ia, vai le i'a le Malietoa, talo ma le ava, finauga. Pauga o lo o mafuta mai. Malo faafetai le mafuta mai. E lau Afioga Vailei'a le Malietoa, talo ma le ava, faafetai le mafuta mai. Ia, tatou tuafafine ia Rose, a, tuafafine masani o tatou polokalame o se paaga le le misi, a. Alu, faatalofa atu tuafafine, faafetai le mafuta mai. Ia, Ben and Sip, a, Sia Pauga, talofa from Melbourne, a. Faatalofa atu from Melbourne, faafetai le mafuta mai. Faatalofa la i le tatou ulupoo lea na tau O le tagata lena o lea e tau fai atu ai sau tala. Tagata tonu lena na tau lamatia ai le matou o i tua. O lea e tau fai atu ai sau tala. Tafa o alii, faalaa, a. Fai matou aoga polokalame. I. Tasi le aso na alu ai le tagata. Fefe le alu lena. Nei la. I. Leai se isi vai le i misi ai le tagata i pito i luma. Ae ou te le iloa la po o le a le mea o le a misi ai le toniga mai tua. A la la e te sau ai nei. A la la e tu ifo ia le po i luma o le auala. La fai mai alofa tele mai ia oe. O inga la la e alofa la le alii ia oe. Ou te manatua, ou te manatua le ulupoo lea a, i le latuga o le toeaina ua fasi mai luga atalii e le ulupoo a. Sau a le toeaina i le kamiki, me, Daddy, fasi au i le ulupoo! Ka, ka, ka moe atu a le toeaina, e pio atu loa le toeaina i le pioga e oso mai ma le ulupoo na pei o le alii lea o faalaa. Ka moko loa. Ae ka moe atu le kamiki, Daddy, Daddy, e le ulupoo na mai, le ulupoo, le ulupoo. E faatalofa atu la. E faatalofa le ulupoo. E le ulupoo, talofa alii lau fetalaiga, lau afioga Tafaolii. Taitai o ulupoo. E faatalofa atu foi i le fetalaiga ia Afoa Fiatau Togilau. Faafetai le mafuta mai. Manufou Vaisuai, faafetai le mafuta mai. O le tuafafine lea ia Lin, a June, a Jean Leo, ma le uso ia Ekana, e le misi i tatou polokalame. Faatalofa atu le tuafafine ia Jean, faatalofa atu Toaletai ma le aiga i Aukilani, Niu Sila, faafetai le mafuta mai. Sofia Ioane, faafetai le mafuta mai. Ia, e faletua Lalo Sao. A, alofa atu foi i tama matua i le afioga i Lalo Sao ia Fuamatu. Ia, fetalaiga ia Oloaga, faafetai le mafuta mai, ioe, faafetai le LJ Faalafi, faafetai le mafuta mai. Fetalaiga ia Fata Faitala Sivaa, faafetai le mafuta mai. Vaifagaloa, Taualetoa, Tauaaletoa. Soifua manuia, uso, manuia le aso, sa o tama ia te outou uma. Faafetai le mafuta mai. Marianne Teomatavui, faafetai faatalofa atu i le susuga. Manuia le polokalame. Faafetai, manuia foi le aso sa o tama. Mefi Tevesi, malo mafutaga. Ua e taua mai le tagata lea o Oloaga lea, Lino Samoa na A le gasau le manaoga foi lele. Fai mai e i ai se taimi feiloai mai i le tatou Komiti, ou te iloa o se tulaga foi lele tau faamanuiaga. Aua ne i umi. Aua ne i umi. Vave mai se aso. Vave mai. Faatalofa atu ai i le fetalaiga ia Oloaga Samonagalo Tulima, ia faapea foi le afioga ia Malufau Tamalelagi Vai, ia o lo o mafuta mai Wellington, ia ma le aiga alii. Ia malo le soifua, ia malo le mafuta mai. Faatalofa atu foi ia Toloa Fautua, ioe, ia Segala ma le tofiga ia Pelenakete le mafuta mai i Ausetalia. Faafetai le mafuta mai, tatou polokalame. Afua. Vai le Poano, ia. E i ai se taimi leaga lea ou te vaavaai atu o lea e fesiligia e nisi o le mamalu o le atunuu o maimoa mai, pe faatasi mai le tatou sui i le afiafi nei, ia ma se polokalame o le tatou road show i le vaiaso lenei i le Aso Lulu. Manaia. A lava pale mai pea, maimoa mai. O lea o le a afio mai. O le a faailoa atu uma ia vaega na i le afiafi nei, o le taimi o tatou pasi, ia ma le taimi o le road show a le Vaimauga 1. Ia, a o se fesoasoani foi ma le faapupulaga i le schedule o le road show a le tatou FAST i le vaiaso lenei. E faatalofa atu i le mamalu o le atunuu o lo o faapea ona mafuta mai i New York. Lau sister lea ia Pai, ia o le K&M Rentals i Falefa. Faafetai sis, ia faafetai foi le lagolago mai i le tatou Vaega Faaupufai. Ia, toatele, e fai si toatele mamalu o le atunuu. Faatalofa atu i le afioga ia Leota Afaafaloloa. Faafetai le mafuta mai, manuia le Aso Sa o Tama. Manaia le polokalame a nai tina analeila na makamaka atu foi. E eseese uma ia ia. E pei se sapasui le manaia. Faatalofa atu i le afioga i le faletua ia Moevasa Ati Elise. Faafetai le mafuta mai lau afioga i le faletua le alo sao. Fuaesi Leota Teomatavui Tumanuvao. Faatalofa atu. Ia Rose, talofa manuia le Aso Sa o Tama. O outou foi Rose o le Aso Sa o Tama po o le Oketopa, o le uo lea au. Ou te le mautinoa po o le mea o se tama po o se tamaitiiti. E aulelei a kam. E aulelei. Faatalofa atu uso. A foa. Leaga lea ou te vaai atu e fai sina toatele o le mamalu o le atunuu lea. Toe scroll lelei lava i luga lua telefoni faamolemole. Toe silasila ifo lou telefoni, lau uma lava igoa o nai a tatou paaga ia ona o lea e comment mai o lea e alu i luga e faailoa mai le vaega ma o le atunuu lea e maimoa mai ai. Tatou amata mai la i i, lea o le a ou tago e amata atu. Na lua silasila ifo laia i le tagata lea o le a gata ai lau faatalofa, ia ona alu ai loa laia sosoo atu laia e oulua, lua pasi Rose, ia o O le afioga ia Pauga ia ma si o aunty lea o lo o maimoa mai i Australia i Melbourne, makamaka ifo o Henry Mapusaga, o le Sivaa, Saline i Solosolo, le afioga ia Leota, le afioga i le Sao, malo lava faatasi mai lenei afiafi, se i ai se taimi ia toe aumai lau kikala se i fai ai le tatou polokalame. Ma le faletua Penrose Faomalo i la itu i Tama Maiava, o ai le isi o Pai, ia si ou sister lea o Samantha Brown Leapai. O le tausiga o faletua o Malo, faatalofa Faageu, Afioga ia Faageu. O Princess, Princess Loine Mamaia Tufaiono, Malo, o Toloa Fautua, ia, e le alu i luga se i Henry Meaalofa, Mapusaga, ia ma le afioga ia Tuialii Tai. O le Faatalofa atu i lau afioga i lenei afiafi. O le afioga lena lea tatou te fia faatalofa pitoa i lenei Ioe, faapitoa le faatalofa i lau afioga Tuiaitu, le afioga foi ia Taito, ia, Taala, Tuilagi. Ia, leaga lea ua tau maua Tasi lea o sui e ese le o le i ai nai faamanuiaga, e i ai nai faamanuiaga E le gata i mea o suegatupe so o se tagata, a, ae le e matauina lava le support a le uso. Faafetai i lau Afioga Salevalasi le mafuta mai i lenei afiafi. Leaga ua ou faalogo atu i le Afioga ia Tuialii lea, a, faapea o lea e tau fia fesili mai ia taua po o a ta size o ta ofu. Ia. Ioe. Taua. Kau muamua la oe. Leai, e leaga matua oe, leaga o oe matua e sioki e tatou size. Ke lola au au Ua le lava. Le lava. E maua. Ea? 5X. Oh. So. Ia, ala faigofie. Faatalofa atu, e faatalofa atu foi i lenei afiafi ia i le tinā foi ia Vaeluaga ma le ia ma le tama foi ia Leo ia o lo o mafuta mai Wellington i Niu Sila. Ia faapea foi ia si ou toalua ma le fanau foi o lea o lo o mafuta mai luga o le tatou polokalame ia ma si ou tinā. Ia faafetai mo meaalofa o le aso faapitoa foi o tama. Ia faatalofa atu foi la ia i le matou aiga a tinā o si au fanau. Faafetai mo le faatalofa i ia ia ua Antonina. Ioe. Po o le a lo tatou fia faamalolosi i fea ma a. E le malosi se mea malosi. Ia faatalofa atu foi i si ou tama, manuia le aso sa tama, a Iosia Siliga Solomona, faafetai le mafuta mai. O lou toeaina, Ia. e ola atu loa le mea fai mai, se a e talanoa mai, faakafakafa, oi e manao le toeaina ia sao. Oi lou toeaina pe ou vaai ia Elevisi i aso ia i faigona sikaili ma O Kemisia si ou tama i mea tau o le kee o le va. Ia. Aua foi, taimi la nei, ua oki lava le tua ma mea ia o si ou tama aua e faapasasa. Ova lou faalogogata. Ia, ia, a, e le o toe po se lilo i lenei afiafi i le tatou mafutaga, ia, ua la silafia foi, o le afiafi lenei, o le ta, lea ua maua le tatou avanoa, ia, e afio mai ai le tatou sui ia Tauva, ia, se i tatou mafuta, ia, le afioga ia Leanofoao, le afioga ia Pauga Teomatavui Pauga. Ia, lea foi ua maua le avanoa tatou feotai ai foi ma le afioga i le sui faaolioli o le tatou itumalo le Vaimauga 1. Ia, e fiafia la le agaga i lenei afiafi e faatalofa atu i lau afioga i le nofo ao, lau afioga Pauga, ia afio maia ma tala mai aao i le tatou polokalame i lenei afiafi. Soifua manuia i lau afioga. Ia. Ia, faamalo atu foi le soifua manuia le lua susuga alii. Ua leva foi ona tatou valavala. Ia, faapea foi le faanoaaga foi a tatou supporters mai nei le tatou atunuu nei i Samoa. Ia, aemaise foi ia ia i latou o lo o alaala i itu e fia o lenei lalolagi, ia, malo le soifua manuia. Malo foi le lagi e mama. Malo, malo lava le onosai. Malo, malo manuia foi le Aso Sa o Tama i lau Afioga i le Sui Faaolioli. E, o matou o Topa. Oi ua tama oulua. Ia e faamalulu atu leaga ua leva ona o lea ta te pise i le faalauiloa, ia ua leai se avanoa mo le tatou polokalama. Ia faafetai foi i le Susuga i le Alii Pule, aemaise foi le kamupani malosi a le LNS, ia faaavanoa foi lenei avanoa e tatou te talatalanoa ai, e avatu ai foi se faasoa e tusa ai foi ma nai mataupu o lenei aso. Malo faafetai. Ia mo le silafia e lau Afioga, ia o lea e mafuta mai ia le Afioga ia Vaialiia le Malietoa, o talo ma le ava a finauga mai Amerika. Ia e faatalofa atu ai i lau Afioga, faafetai le mafuta mai. Ia, malo foi le tapuai a le uso. Ia. Ia, talitonu o lea ua malosi le toeaina. Ia, o le viiga ma le faafetai i le Atua. Malo, malo faafetai. Io. Ia, o le tatou polokalame i lenei afiafi lau Afioga, ia, e avea ia lenei taimi e saunoa ia lau Afioga e tusa ai foi ma faalauiloa a le tatou, ia, se i e faapupula foi le tatou anavatau. Ia, aua o le auga lena ma le faamoemoe o le tatou polokalame i lenei afiafi, e saunoa manino lau Afioga, ia, faamalamalama foi nisi o vaega o lo o nofo fia silafia ai foi le tatou atunuu. Ia, saunoa ia lau Afioga i lenei afiafi e tusa ai foi ma le tatou polokalame. Ia, malo faafetai. Ia, e talitonu ua leva ona outou silafia foi le tulaga pei ona i ai le anavatau foi a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, na faagasolo mai lava i le motu tele i Salafai. Ia, lea ua, o le vaiaso mulimuli lea la alu nei, ia, o le tatou motu i Upolu nei. E pau le mea faafetai ona o lea ua ua matala le tatou anavatau, ia lea foi ua mafai ona ou faailoa atu i totonu o le tatou polokalama nei. Ia aua foi le faafogafoga foi a tatou supporters, ia, mai itu e fia o lenei kelope, ia, malo lava le soifua manuia. Ia ae mafai ona ou vaevae atua leaga e le toe tele se tatou taimi. Ia, ia. Ae tele lava le taimi. Manaia ae nai taimi e totoe, ia o lea la faalauiloa atu ai tulaga pei ona i ai le tatou anavatau. O le vaega muamua lava ia, e lelei ona tatou amata atu i le miliona poloketi foi lea. E silafia, ia, lea ua faalauiloa, sa amata le tatou poloketi lea i le $1 miliona i le paeaiga lea ua mavae atu nei, lea na amata mai 2021, ia seia paia 2025. Malie lava. Ia leaga lea ua faavave uma le faigamalo, ia, na o le $3 miliona lea na faamatuu mai tua. A fika la i lea taimi puupuu na o le 3 tausaga, $3 miliona, ia matuai tele lava le molimau i tulaga matagofie o le poloketi miliona lea. Le gata ua manuia ai alo ma fanau i latou pili, ia ua amata foi ona fesoasoani i vaega foi lea o auala a nisi o itumalo, ia aemaise foi o latou atinae. Ia lava. E le gata foi o auala ma moli ma mea faapena, o nisi o itumalo ua matou vaavaai i le matagofie o latou faatoaga, ia o nisi o fuafuaga i aiga, ia e mafua mai lava ona o le poloketi lea miliona. Ia o lea la ua alu le faalauiloa a le tatou FAST, o lea la ua faalauiloa ai, ia ua siitia le $1 miliona i le $2 miliona. Ia a fika la i ai, afai e $2 miliona i le tausaga, e uma ifo le 5 tausaga, 10 miliona. Ae a fika la le tatou nuu, ia o le tatou nuu i le taimi nei, lea ua 5 ia nuu la ua vaevae ai le tatou itumalo. La ua i ai Laulii, ia la ua i ai ma Letogo, ia o Vailele, Vailele numera 1, ia ma Vailele Tai, ma Vailele lea Maugafiafia. Fa ai loa, ia ma le tatou nuu i Fagalii. O lona uiga, ua 5 lava la nuu ia la vaevae ai le tatou 2 miliona. Ia a fika foi la i ai, e tatau foi ona autilotilo, e le gata o le area o lea e cover e le nuu, a o latou population foi. I le tatou lola palota i le taimi lenei, o le tatou lola la ua i ai nei ua 3,900. Ia ka fika la ia i le 3,900 tagata lola, a o le population ia o le tatou itumalo, ou te mea o le 9,000 la ua i ai le tatou population, la ua tele tagata ua move mai i tatou area lea i uta o Fagalii ma Vailele, ia aemaise foi Letogo. Ia, a o tatou feilaulii, ia ua grow foi le tatou population. I le taimi la ua i ai nei, ia afai la e 9,000 le population, lona uiga e 9,000 e tatau ona vaevae ai le tatou miliona lea mo le faamoemoe. Ia le 2 miliona, a, ia ua ala ona taua le miliona ua pei o le poloketi lea miliona. Ia, ae o le vaega ia ua 2 miliona e tilotilo ai tatou. Ia a fika la i ai fuafua i le tausaga lea na i ai le paeaiga muamua, i le tausaga fou lea pe a tulai mai le tatou FAST, 2 miliona lea la tatou vaavaai ai. O le tulaga foi la la ua i ai, ua tele ia vaega ua agai i ai le Fono Faavae. O nisi o vaega o le Fono Faavae, o lea la galulue ai i totonu o le Komiti o le Fono Faavae, ia le Pulenuu, o alii ma le Pulenuu o tamaitai. Ia uiga ua lua sui o le nuu ua i totonu. Ia foi la faafeagaiga, lea foi ua i totonu. Ia, e le o mautu la le vaega lea, ia au fika atu i le tatou nuu ma isi, a tasi le faafeagaiga mai sui o nuu, ia, lona uiga e 5 faafeagaiga la i totonu, ia, ae 10 ia pulenuu, a, tamaitai ma alii, ia ua 10 na faatasi ai loa la ma komiti masani mai sui o nuu, ia ua tele tagata ua maua latou tupe ma latou faamanuiaga. Ioe. Ia, ae manaia pe i ai ni lou fesili agai i le vaega lea, se i tatou malamalama atili i le 2 miliona project ae le i agai atu i nisi o faamanuiaga, pei ona i ai le faalauiloa. Malo, faafetai lava i lau Afioga foi ia mo le faapulapulaina foi o le tatou anavatau, ia aemaise lava ia o le pei o le manuia lea o le tatou atunuu ia ma aemaise ia itumalo, o le toe ave lea o faamanuiaga foi ia i aiga foi lea e toe atinae mai ai aiga e faapena ona toe maua ai faamanuiaga foi lea i totonu o tatou Malo, ia aemaise foi o manuia foi i totonu o tatou aiga. Ia e faafetai ai foi i le Afioga i le Taitaifono, ia aemaise foi o le paia o lo outou Komiti, ia i le Pati, ia ona o lo outou silasila mamao, ia aemaise foi o lo outou vaai mamao, ia i le gata o manuia o tagata matua seia oo lava i tatou fanau, ia ua oo lava la outou anavatau foi ia po o le faamanuiaga lea i so o se tagata lava, pe ese lava le Pati po o fea lava e te lagolago i ai. E le faailoga tagata la le faamanuiaga lea e tau vaavaai atu ai foi i le faasoa foi a lau Afioga, ae malo le talatala foi i lau Afioga. Ia, malo, faafetai. Ia, lau Afioga Pauna, ia, e lelei lava foi le tatou faasolosolo loa i le tatou anavatau, i le saunoa manino lau Afioga e tusa ai foi ma le faamalamalamaina o le tatou anavatau, ona o se taimi foi o lenei afiafi, o le a faapupula atu ai ia le tatou road show i le tatou Vaimauga 1. Pei o le auga lena ma le faamoemoe o lenei afiafi, ia e logo puialii ia tatou itumalo, tusa ai ae o le a tatou o muamua i le faapupulaga o le tatou anavatau i le susuga i le tatou tofi, ia, ona tatou toe talanoa ai lea i le tatou, pei o le auga lena ma le faamoemoe o lenei vaiaso, e ave i ai le tatou faamuamua, i o le tatou road show. O le a pau i le aso Lulu, o le aso 13 lea, a lau Malo, ioe. Ia, ae saunoa ia lau susuga i le tofi. Ia, malo. Ua faapea i ni lua fesili alii e uiga tau mai i, e te le i lua gaioi i le miliona. Ai na avatu tupe a le miliona, ae lua lua tafafao a. O le mafuaaga foi ua ma le fesili ai foi i le tulaga o le anavatau, ia ona o lea ua ma silafia lelei ma mailoa lelei, ua 100% lelei, Oh, na e tele lua tupe e maua i le miliona a. Ua tatau ona pasi le tatou anavatau foi, ua tatau ona alu le mea. E lelei lava le faapupula a. I le poloketi lea o le $2 miliona, a o lea ua tuusao lava i itumalo e faafaigofie ai. A faapea i ni mea manaomia e le itumalo, e le tau faatali se aumai le se fai se fono a le Kapeneta, pe se fai se fono a le Palemene, ona faatoa approve, ua alu le process lena, o le umi ia. A o le mea lea ua faigofie, ua aumai sao lava i le Fono Faavae, Fono Faavae la lena e fai latou le faaiuga. Ae i ai la ni mea manaomia e Laulii, po o a tatou nuu o Letogo, Fagalii ma Vailele, e faigofie na le o sao lava i le Fono Faavae, tau ai latou manaoga, pigi mai loa e latou. E le toe tau E le toe tau faatali pe pe faatali i le Malo. O le mea lena ua faigofie ai le process lea. Pei ona ou vaavaai atu, e tai pei lava le mea lea, le mea la e tupu i Amerika ma isi atunuu i fafo. Ua tuu lava le sikete ia e fai ai e latou latou faaiuga. Fai lava latou budget work mai ai, ia fai loa latou faaiuga e vave ai. A vaai foi la i le mea lea ua alu ua grow Samoa, a tuu lava le Palemene, ua atili slow ai le process, ae a decentralize la le mea ma tuu i tua i itumalo, ua faigofie foi la. Ma le isi mea e lelei ai, ua faigofie, la e iloa sao e le itumalo latou manaoga. O le faiga la lea au tilotilo i ai, e i ai sui o nuu, pei la o tatou fai pulenuu ia mai tamaitai ma alii, o latou la ia e aumai le tofa i le nuu totonu, le a le mea e manaomia e Laulii, le a le mea e manaomia e Vailele, le a le mea e manaomia e Letogo, le a le mea e manaomia e Fagalii. Mai sao i totonu o le Fono Faavae, ona galulue lea i le latou paketi i lea tausaga ma lea tausaga ma lea tausaga. Ia po o le mea lena e fia tau atu ai le taua tele o le $2 miliona lea. O le isi mea taua, ua i ai le vaevaega e tatau ona alu i le process, e i ai mo faasologa o aiaiga. E tatau lava ona usitaia aiaiga ia, a, e le pei na, e le faapea na avatu le tupe alu e pule, e leai. E lelei lava aiaiga e tatau ona fai. Leaga o tupe ia, o tupe, o le tax e aumai ai le tele o tupe ia. Ia a tafika la i le tax, o afu ia o nai tagata ia e galulue ai. Aua a faapea e te alu e te faigaluega alii Afoa ma Oloaga, ia e fai lua galuega, maua le lua totogi, ia a faapea e 200 lua totogi, ia e le maua atoa e oe le 200 e deduct ai le tax. O le tax la lea, lea e alu i totonu, lea e maua mai ai le tatou miliona. O lona uiga, o afu ia, o afu ia o tagata ia e galulue ai, ia lea e maua ai le tatou lafoga, lea la ua faagaoioi ai tatou fono faavae. O le matagofie la lena o le tatou poloketi lea, ae faafetai, o lea ua me'i mai le $1 miliona i le $2 miliona ina ia faafaigofie le tele o mea. Aua o le taimi sa amata ai le $1 miliona, o i ina pe sa tau faataitai ai le faiga o le process o le mea, ia so o se mea e i ai faafitauli. Ia, e tele lava faafitauli i le taumafaiga o le mea, a o le agaga o le poloketi, ia faaauau ina ia taumafai e foia ia ni faafitauli e tulai mai ai. A o le mea taua, e vaevae foi la i nai tamaiti aoga, totogi latou pili. Lea ua i ai ia tatou aoga faataitai, aua o mea na se uma tatou o atu ai, ia la la faaaoga fua uma tamaiti, e sau uma i le fono faavae le tupe e faagaoioi mea na. E ese le taua, e foi fesoasoani i tatou auala galue, pei ona fai atu o tatou i Laulii, manaia tele le fanua lea i o i Amoa. Kama la lea, a toe toto tatou talo i Amoa, ae sua i le auala, oka, e uma ifo ua lau tatou pusi talo, o talo malo lava ia i fafo i Niu Sila, aua ia po o Hawaii foi i le mea lea sa tafao ai le tamaloa o Kanumalie. Nofoa. Malo, malo Ia, pei o le vaega la lena o le tatou faalauiloa lena i le $2 miliona, e ese le matagofie. Ae tatou supporters, aemaise o le tatou itumalo i Vaimauga muamua, a le tulai mai lo outou sui, a le tulai mai foi le FAST, ia e le manuia tatou i se $2 miliona. O le uiga ua vea atu i tino tatou. Ua freeze a. Ia aua ou te autilo atu, e leai se faalauiloa a le, ia tulou lava le HRPP, e leai se latou faalauiloa pe toe fai se miliona. Ia ou te tilotilo foi i le SAP, ia ou te le iloa foi e leai se faalauiloa sau e faaauau le miliona. A o lea ua mautinoa lava ia le FAST e faaauau le miliona, a o lea ua siitia mai le $1 miliona sii i luga i le $2 miliona. O le mea la lena e matagofie ai, tatau ona palota, e tatau ona tulai mai le tatou Pati ina ia toe faaauau le miliona. A o le mea sili ona taua, lea ua siitia i luga le faamanuiaga mai le $1 miliona i le $2 miliona. Ia, pei o le Malo, malo faafetai. Sauni lau fesili ia lona lua i le tulaga o le tatou faalauiloa foi o le tatou anavatau. Ae fia momoli le agaga faafetai i tatou sponsors i lenei afiafi, mafai ona tuusao atu lau polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso, ia ona o le lagolago mai a le tatou kamupani malosi, le LNS Funeral Service, ia mo le silafia matou te mafai ona matou sapalaia pusa oti, ia ma taavale oti, so o se mea o Samoa e mafai ona auauna atu i tatou vaega. LNS Live, mafai ona matou live ina so o se faamoemoe, ia, po o se maliu e mafai ona matou, le LNS oka taavale, ia, ma faafetai foi i le, e mafai ona oka i nei lau taavale, ia, totogi le afa, ia ae maua maua pe a pe a ia pe a taunuu lou sa i Samoa. Ia o le LNS Hirates, ia tatou faleie, o nofoa, mea uma, ia o lo o maua i nei i tatou maketi. E le suegata, na o lou afio mai lava i Laulii Shopping Centre, ia to the far end, e ke maua ai le LNS Funeral Service. Ia, e momoli atu foi le agaga faafetai i le Afioga i le Alii Pule, le Afioga ia Leota Tolouli, ia e tusa ai foi ma le Malo Lava Rentals, a lagolagosua foi i le tatou faamoemoe i lenei afiafi. Ia, ae o le a toe tuu atu i lau Afioga i le nofo ao, ia, sau fesili Oloaga e tusa ai foi ma le tatou anavatau. Faafetai. Faafetai lava i le Afioga foi i le nofo ao, ia mo le faamalamalamaina ma le faapupulaina foi o le anavatau lea o le $2 miliona, lea o lo o faapena ona vavao ai foi si o tatou atunuu, aemaise ai latou foi lele o lo o faapena ona faigata ona talia i o latou loto ma mafaufau foi le faamanuiaga lenei o le miliona. Ia, se taimi tatou oo atu i tatou faatalofa ia i latou o lo o faapena ona maimoa mai ma silasila mai ma aumai foi ia upu faalaeiau, ia se taimi matou oo atu ai. Ia, ae lau Afioga foi i le tatou sui usufono, e i ai le vaega lea na ou faalogologo ai o taua faapea o faamanuiaga i aiga po o se tulaga foi lea i le anavatau i se faamanuiaga i totonu o aiga. Pe moi lea lea faamoemoe faamolemole lau Afioga. Malo Oloaga, ia faafetai mo le faafesili. Ia o le mea moni lava ia, e i ai le isi vaega taua lea o le matou anavatau, po o le tatou anavatau, e faapitoa mo aiga. A, e sau la e amata mai lava i le taimi ua tapenapena mai le pepe, seia paia lava le tagata matua lava, faasolo atu i le taimi e valaau ai le Atua i lea tagata. O le taua la o le mea lea e faaigoa faapea, o le aumai i le taimi o le from womb to tomb, lona uiga e aumai i lona tuala fanau, e paia le taimi e maliu ai. A, e ese le taua, aua e amata mai la i le tamaitiiti. A faapea o lea ua, tulou foi, ua amata ona maitaga le tina, ia o i ina la na e amata mai loa i le taimi, a o i ai le pepe i totonu o le manava o le tina se i tulou, o i ina e amatamata ai loa le faamanuiaga. O le faamanuiaga la a le tina, e talafua ana, vaai fua le fomai, ia ma talafua ana vai, a, e faatalitali le taimi lena. O lena la ua amata ai i ina le faamanuiaga. E maea loa la le 9 masina ua fanau le tamaitiiti, ia amata loa, ia avatu loa lana $200. O le $200 lea, ia e mafai ai ona fai lelei lana pepa tui, aua e taua le mea lena o le pepa tui, ia atoatoa lelei le pepa tui, ia fai lana papatisoga foi lele i isi ekalesia aua e papatiso laiti, e o isi ekalesia e papatiso i le 8 tausaga, ae faamanuia i le taimi lena. Uma loa ona ave ai ma faaili mo faifeau, ia ma faagaoioi ai le amataga o le tamaitiiti. Ia ona amata loa lea, lea ua tupu mai le tamaitiiti, i lona masina muamua e maua lana $100. $100 lea e fesoasoani ai la le tina, ia aua ai ne i, ia tausi lelei soifua maloloina o le tamaitiiti. Ia $100 a le masina e faatau ai le pamper, ia o le suā susu lelei, ia o le mea tausami lelei ia, ia ma le vaavaaiga o leaga e i ai mo mea foi ia o le soifua maloloina pei o fasimoli taua, ia ituaiga mea faapena, ia e tatau lava ona faaofu ai le tamaitiiti i le gasologa la lea. O le taua la o le vaega lea, e amata mai lava i le tausaga muamua, tausaga lua, tausaga tolu, o maua lava le $100 a le masina. E uma ifo le masina, ua maua lana 3600. Faaopoopo ai ma le 200 lea ave i le amataga, 3800 i le 3 tausaga o le tamaitiiti. Lona uiga, e oo mai i le 3000 i le 3 tausaga, matuai malupuipuia ma lelei le gasologa foi o lea foi alii po o lea tamaitai. Malo. E fai si, e fai si maualuga foi o le tulaga i le faamoemoe lea i le anavatau lea a le Vaega Faaupufai, ona o lea e matau atu, o lona uiga o le pepe o le a taimi e soifua mai ai, e matua lava o le a le toe ola faalolo foi lele a. Ia, o le isi foi mea, o le a le toe faalagolago foi i aiga i fafo, a, o le a tausi lava i inei i Samoa nei le ia le soifuaga. O i ai sau fuafuaga e tau fai se isi au pepe fua o lou. Ua uma au pepe. Ua le toe i ai se pepe. O le taimi lenei, o au ia. Na o oe ua ke iloa oe na e fai si toatele o lau fanau. O le mea foi la e taua ai le vaega lea ua lua talanoa ai, leaga o le keu foi ua avesese e nisi, a, e tatou iloa. Ua i ai lava nai tamaiti foi le, ia ua tulou lava foi le, ia ua tau faasese foi le mafaufau. Ia ua i ai ma le mea foi lea, tulou lava le gutu ma le afi, o le tofale. Ia. O lea la e taumafai pea e fautua faifeau, ia outou mataitu, ma matua, mataitu lava tatou fanau, ia aua ne i tupu mai le mea lea, ae leaga tatou te le tausi faapito. E le faapea na o le tamaitiiti lava o la e i ai ona matua, ona tausi faaleleilei, ae tiai le tamaitiiti o lea e lavea i le mea lea o le tofale. Tatou te alolofa uma ai tagata, ae fautuaina, vaavaai faalelei tatou fanau, aua ne i tupu le mea lea. Ae a faapea te i ua i ai se, ua ulavale foi le tama ia tofale ai se tamaitai, ia, e leai e tausi pea la le tamaitiiti, tausi pea e maua le faamanuiaga. A o le fautuaga, leai aua le tatou soso ese mai le vaega lena, a, ia a o le vaega lena e ese le taua. Ke fou loa mafaufau i mea faapena, ia e le se tatou faiga pepe. Taua tele le tulaga lea ua oo ai le saunoaga foi a Afioga ia Pauga, a, i le tulaga lea, tusa e pei o le tama lea e oso mai tua, a, i le ituaiga fai pepe la lea. Pei o le tama e oso mai tua i le faitoa lea i tua. Leai, la e fai mai ia toeaiina ia, e taga le oso mai tua i le faitoa la i tua, ae sa le iloa. Oh. Ona o le, o le faalogologo foi i le taua lea e aumai e le tatou sui falioli, ia le gata o le vaavaai faalelei foi i faifeau, totonu o le ekalesia, ia i tulaga foi i mea faapenei, ia e tautuana ai foi ia le tatou anavatau, aua lava ne i o tatou sopoia foi le tuaoi lea e i totonu foi o aiga e tupu mai ai ni faalavelave foi e le tatau ona Ia, ou te iloa lenei afiafi, ona o le tatou taimi, a, ae i ai lava le, e i ai le mea sili ona taua i lenei afiafi ma le tatou polokalame, lau Afioga, ia e tusa ai foi e silafia i le tatou atunuu, e le gata i Samoa nei a o atunuu mamao, o lo o i ai le faamoemoe tele lava o lo o loma aemaise lava le tatou itumalo. A, e pei ona o lea ou te vaai atu i le tatou taimi, e le o toe tele se tatou taimi, ae tele lava le tapenaga e mafai ona tatou e faapupula foi, mea sili ua maua le tatou taimi ma le tatou sui faaolioli, e manaomia se faamalamalamaaga o le nofoaga aemaise foi o taimi, ia se i saunoa manino ia e tusa ai foi ma le tatou road show i lenei vaega o le a e saunoa manino ia ona e i ai le faafia faapupula le vaega lea ona o le vaiaso lenei o le vaiaso o le tatou road show e faataua tele e au le road show i le vaiaso lenei. Malo faafetai. O le taua tele le vaega lea la ua tatou see atu ai, ona o le tatou faalauiloa po o le road show lea la fai mai le tatou itumalo Vaimauga muamua. O le aso Lulu, ia, e faataunuu ai le tatou road show, ma o le itula e 12, ia, e tatau ona ofoi uma ai ia tatou itumalo, aua ou te iloa o le matou pati, ia, e taunuu mai le tatou aiga i le po o se mea o le afa 12. E lelei lava le taunuu mai le tatou aiga o le FAST, ua nofoia uma ia tatou itumalo. O lea la faataunuu i le aso 13 o Aukuso, ia, i le tatou nofoaga lea le hall a le Katolito, ia, o le hall lea le Katolito lea Pope, ia, faataunuu ai le tatou fuafuaga lea. O le isi vaega taua, ia, e faaleo atu ai foi le faafetai i le susuga i le faafeagaiga, ia, aemaise foi le paia o le Ekalesia Katolito, ia, ona o le faaavanoaina o le latou hall e fai a tatou fuafuaga. Sa ou tilotilo lava i se vaega e tatau ona faataunuu ai le tatou fuafuaga, ia, ae ua matou talatalanoa foi, leaga o au, ia, o lou igoa Pauga lea ou te alu ai, ma o au foi ou te nofo i Laulii. Ia sa faapea mai Laulii, peitai ane, sa fautuaina mai foi nisi o tama, ia le afioga i le Sao aemaise foi le paia foi o le tatou nuu, manaia le fai i o i Vailele, e pei e centre uma ai ia le tatou itumalo. Ia mea la lena ua ave ai le tatou o i Vailele, ia aua le tatou faamoemoe, ia ae faafetai foi i le Ekalesia, ia la foi ua vaavaai, ia ua tapena lelei e le Ekalesia le tatou fale, ia aua foi le tatou faamoemoe, ia ae o le mea sili lena ona taua, ia o lea foi ua sauni a tatou pasi, ia lea ua talatalanoa le Komiti, ia o le a faagaoioi a tatou pasi. O le pasi la e sau mai Laulii, ia e lua pasi, ia po o se mea o le 11, a, 11 e sau le pasi mai Laulii i Manila, ia e amata mai lava i uta, ia o le tatou pasi lona lua, e alu ese mai Siuai i le afa 11. Ia o le taimi la lena tatou pasi, ina ia tatou saogalemu lelei i tatou faamoemoe, ia nofoia lelei, Ia, a ua taunuu foi matou i le tatou pati a le FAST, ia, la ua faatalitali mai le tatou itumalo. E i ai foi le pasi e sau mai Vailele, e sau i tatou nuu i uta, ona fai sina toatele o le tatou nuu i uta. E i ai la le tatou pasi e sau mai Maugafiafia, e sau foi mai uta. E lua foi pasi leaga e fai si tele o magaala i ina i Vailele, e lua foi latou pasi e omai mai o. Ia, ae valaau atu, aua o le tele o tatou itumalo ua tofu ma taavale. A maua le avanoa, e taua lou susu atu, leaga e tatau foi ona e malamalama, aua o i lea o le a faalauiloa ai loa le anavatau, ia ma avatu ai foi ni vaega, ia, a faapea e manuia le faamoemoe, ia o vaega na o le a faataunuuina, ia pe a tulai mai le tatou FAST, ia aemaise foi ia lou tagata pe a taunuu le faamoemoe ae tulai mai. Malo, malo faafetai. E taua le vaega lea ua tatou talanoa ai, ona o le vaiaso lenei o le vaiaso o le tatou road show. E faamanatu atu foi i aiga, aiga uma e le gata i Laulii, Vailele, Letogo ma Fagalii, o lea ua i ai tatou komiti ua tofu lava le nuu ma le komiti. A faapea e le mafai ona e paau mai ona o tulaga i taavale, e lelei le faafesootai mai o le tatou numera o lo o i luga o le tatou screen, i le matou polokalame, e mafai ona matou pikiina mai oe. Pe a faapea e le mafai ona le maua se taavale, e mafai ona matou fesoasoani i mea faapena. A faapea foi o le, o le o taimi ia o le tatou taavale, faamolemole le tatou atunuu, o le itula e 11, e alu ese mai ai tatou pasi i nei Laulii, e alu agai i Vailele, o le isi pasi e alu atu i le afa, e faataua le tatou taimi, ona o road shows nei, e na ona taunuu ai i, e leai lava se isi mea na taunuu lava, amata loa. Leaga o lea na matou auai atu i le road show i tua i Saleapaga, e ese le matagofie. O le o atu o taunuu o le o Malo, ua saofafai uma le aofia a le tatou Vaega Faaupufai. E leai ma se isi a, ne i te i ua faapea, e aoga foi le tatou polokalame i le afiafi lenei, ne i te i ua faapea nisi o Malo, e leai, e tapu ni ava ni Malo. Ia, A, e le faatagaina le tatou road show. Ia, aua Na o ava lava le tatou itumalo e faataga. Ia, ua ou te iloa o lau fetalaiga. Aua o au lea o le a gafa ma mea nei. Ia, e faamalulu atu, e leai ni, e le faia ni ava o ni Malo. A, tasi lava le ava a Letogo, tasi le ava a Laulii, tasi le ava a Fagalii ma Vailele. Ona o le manumanu o le tatou taimi. E le umi foi le tatou polokalame, o lea ua uma lava ona tuuma ma na, na, na fai le tatou polokalame, o lea foi ua i ai tatou MCs ma mea faapena, e leai e tau, taua le faalogo. A, i la, i latou, ia e alu atu foi lava e fesili, o le mea lea, o le mea lea, lea ua uma ona tofia i latou pakaga, a, ia e usitai foi i le mea e fai atu. E tatau ona e paka i i ona o i e fa, leaga o le tatou atunuu e faigata tele i mea faapea. Ae taua vaega na, o lea ua i ai le aufaigaluega i le pakaga, ua i ai le aufaigaluega i totonu o le tatou fale e faasinosino mea uma. Ia, ia, ia o atu tatou Malo, ai se isi mea. Ae vagana o i ai se isi mea e toe faamanatu e lau fetalaiga, a o faamanatu sili ona taua ia le tatou. Lea ua nofo silafia ai foi le tatou itumalo aemaise lava i nuu taitasi foi ia, aua ne i i ai se tulaga foi lele pe tulai mai se vevesi foi ma se feeseeseaiga foi lele i tulaga i taavale ma le feoaiga. Ia ae nofo silafia ma a faapea foi o lea e te fia auai i le vaega lea, e taua la lou vave i o e sue lau paka ma tulaga faapena. Malie lava. E talosaga atu ai le tatou polokalame. O le matou tautaulemau i le tatou paia o le tatou nuu. O le anavatau lava ia a le tatou nuu, o le nuu e fai tasi le loto. A, afai e tasi le loto o le tatou nuu ae tatou auai faatasi i i, e toa foi le tatou sui. O lau lava lena faamanatu, afai e fai mai o oe o le laulii o lea e te tasi le loto, tasi le manava, a, manaomia le tatou auai faatasi i Vailele. E toa foi le loto o le tatou sui tauva, o le vaai mai o lo o tausagi atu tatou. A, te ofo ae le pa i fafo le fale lea. Aua a ou fika atu foi lea i le tulaga lea o le a masii ai foi le lea ua le a sauni ai foi le faamoemoe o le afioga, pei o lea o le a sauni le afioga ia Pauga e alu e tau foi lele a. A lea la e manaomia le lagolago foi lele a le tatou nuu ia aemaise le lagolago mai le itumalo. Ia, mo le silafia, o lea ua saunoa manino le afioga i le Sao Faapito, Ia. tonu o le tatou nuu. Pau lava lea o le, o le, o le faamalosi ma le tuualalo o le toeaina, tautuana le tatou sui o le tatou nuu. Ia. A, ia lagolago le sui o le tatou nuu. A, Ia. pau lava lea o le, le saunoaga a le afioga, e faafetai foi i le afioga i le Sao Faapito, ia o le lagolago sua, ia ma le support foi i tatou polokalame ma mea uma. Faafetai. O lea, o lea na taua e le afioga i le Nofo Ao foi ia le tulaga lea i latou o le a auai i totonu o le Komiti. I. Ah, Fono Faavae. A o lea ou te vaai atu le, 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 le afioga lea ia Teomatavui Sofia Samoa. O le faapea e taugai ai i totonu o le Komiti. Komiti lea, ia oi, ae o lau mafaufau lea i ai e te le manao e te i ai i totonu. Ke iloa foi o au lava le avea le ava i le Fono Faavae. Ia fai atu le tulaga lena o lea ou te fai atu ai e le O au o le kuka. O au o le kuka. Kunki. Ia, ae pe vagana o i ai se vaega o pau ia maua lau Afioga i le Nofo Ao, e te fia saunoa, ia, o le tatou faalauiloa. A o lau lava lea faamanatu, Laulii, se iloa tatou i mea tatou te o ai. Ioe. Leaga e le o fea ai masii ai au lakapi mea uma. O le nuu lenei o le nuu e tasi le loto. Leaga na ou lakapi. A. Ke vai o le mea ka ke sikoa ai ke vaku e e liʻo atoa le malae. O le huka. Leai. O ai la na coaching o e taimi a A foi o le taimi nga le coach ai ia toeaiina. Ai. Ua leva tele. A foi o le mea nga le ke fai atu ai. Nga nga malaga le au lakapi. O le afioga Nofoao ma le fetalaiga ia Tuaau Tukalepo. A, 75 le matou, 23. Na foi mai le malaga lena, ou fai atu lea toeaina pa, hola what? Faatoa tatou feiloai i le 2016. Ae, o le faamanatu lena, tautuana le tatou nuu, ia afai e manaomia, ia lea ua tau atu tatou taimi. A, o le 11 ona o le manumanuga o le tatou taimi, leaga o le polokalame e alu lava i luga o le taimi, e le faatali le polokalame faapea se i e afio atu, leai. A, o le taimi lava o le tatou polokalame, ta o le tasi, tatou ua alu. Afai foi o le polokalame ua ou vaai ai, e taunuu atu lava po o le afa o le 12, ua alu le tatou polokalame, na ona fia saofai lava o le auvalaulia, tatou ua alu. E le faatali tatou polokalame faapea se i e faamaliuliu atu ma se i fai lelei lau sei ma lau ofu. Ia, aua ou te iloa o le faamoemoe lea, se i talosaga foi i le afioga i le Alii Pule, a, pe mafai ona live tuusao foi le tatou faamoemoe, ona o lea e aumai le talosaga, a, o lea e aumai le talosaga i luga o le tatou upega tafailagi, pe manaia ae live atu foi lele, a, ese mai le pati. O le tatou polokalame i le aso lea, o le a tatou toe foi foi i le mea lea na tatou faia i Saleapaga. O le a tatou live, na o le taimi e afio atu ai. Taimi le faatalitali, o le a interview foi nisi o le tatou itumalo, se i mai foi le latou, se latou foi motugaafa, po o a, po o fea o i ai le tofa ma le faautaga, ae le i afifio atu na o tatou malo faaaloalogia. O le taimi lava e afio atu ai, afifio i totonu, na ona saofai lava, o le taimi foi la lena ua tau ua pe tatou live, ae tuu loa foi i le tatou Vaega Faaupufai le tatou live, aua o lea o le sosoga lena o tatou polokalame. O lea foi e i ai le naunautaiga e tatou te amata i Anoamaa, a, i Solosolo, i le road show. Na ona tatou o foi lava e faaemo le amataga, na ona nofoia lava ua on latou, tatou tapena, tatou omai loa i i e tapena le tatou road show. Pei o le manaia lena o le tatou polokalame ma mea uma. Ia, ae pe i ai se mea ua pau ia maua lau Afioga i le nofo ao, e te toe fia saunoa ai e maua lou taimi. E pau lava lau toe fesili mulimuli lea i le Afioga i le nofo ao. O lea e fesili mai ia i le mamalu foi o le tatou nuu aemaise foi le nisi o le itumalo, pe fai ni taumafataga foi lea o le aso, i latou foi o le a auai. O mea uma ia, o polokalame uma ia e taamilo ai le tatou Vaega Faaupufai. Ioe, o lea ua, e le popole. E. Mamafa le taumafataga. Mamafa le taumafataga. Fai sau iputi i le taeao, na e susu atu lava, ia, fai ma le taumafataga o le aoauli. Leai se mea e toe popole ai, ia o lea ua tapena ma sauni uma mea uma, ia, aua lou afio atu ma tala atu ao. Ia, ou te iloa ua lea foi ua tatou taunuu mai le siui o tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, e momoli atu ai foi le faafetai tele i tatou aulagolago e le gata i Samoa nei, ia, o atunuu mamao, e tusa ai foi ma le lagolagosua. A, ia, o lea foi o le a fai atu le tala lea, ia ona toe tuu atu ai foi lea i le tatou sui faaolioli, ia fai sana saunoaga mulimuli, ia, ona tatou faamavae ai lea, ona o le tatou manumanuga o le tatou taimi, ia, lau Afioga i le Nofo Ao, pe i ai nisi sau saunoaga faaiu, ia, ona faauma atu lea o le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Faafetai e Foa. Ia, ou te talitonu Samoa ma lau faafofogaaga aemaise le tatou itumalo, ia, faafetai i lenei polokalama taua. O le taua o lenei polokalama, ia, e faalauiloa atu foi vaega leaga e uma ifo nei mea, ia, e tatau ona outou silafia po o ai le tou sui lea e alu, o a foi ni mea e mafai ona ia faia ma ni mea e le mafai ona ia faia. Ia lea ua outou faafofoga mai, ia faafetai lava, faafetai i lenei avanoa taua ua tatou feiloai ai, ia, aua foi le sapati paia o le Alii, aemaise lenei aso mo tama. Ia, na ona faaleo atu le agaga faafetai, ia ma faamanuiaga, ia faafetai le tapuai mai, Ia faafetai foi lo outou faafogafoga mai, ia ae tatou tuu i le Atua e fesoasoani mai, ia aua le tatou faamoemoe i le aso 29 o le masina nei, ia aua le tatou faiga palota. Ia manuteleina ia nei afiafi, ia aemaise le tatou kamupani o le LNS. Ia faafetai tele lava, ia soifua ma ia manuia. Malo faafetai. Ia, ae le i faaumaina le ta polokalame i lau fetalaiga Onoga, e toe fia faatalofa atu ai ta, ta paaga o lo o maimoa mai. Fetalaiga ia Talagaloa Lagi Pua Leota, malo faafetai le mafuta mai. Ia, JSJT, malo faafetai le mafuta mai. Ia, faafetai ia Princess Loine, faafetai. Ia, malo faafetai foi i lau Afioga Leota. Ia, Teresa Ula Pesamino, aua le popole, tatou a lea, tatou feiloai i le Aso Lulu, faafetai. Ia, Leota, le Afioga ia Leotalina. Ou te fia faatalofa atu i le, i le nofo a suafa Leota Liga, e le gata i Leota Tofi, ia, o Leota Sefuluai ma Leota Fulumoa. Aemaise o le fetalaiga ia Samia o lo o feagai ma toeaiina Fanuatanu. Faatalofa atu i le paia o le tatou aiga, ia, o mafuta mai i Niu Sila, Aukilani Niu Sila, tuafafine ia Sui, e le gata i lea, faatalofa atu foi i le aiga i le susuga i le faafeagaiga ia Sivaa, le Tavita Taito Sivaa, ia ma le aiga i Aukilani Papatoe, e le gata i lea o le tuafafine ia Siga ma le uso ia Fiso, faatalofa atu. Le uso foi ia Lefoi i Niulin, faatalofa atu. Faafetai le mafuta mai. Ia, ma i latou uma lava ua le maua suafa a le tatou atunuu o lo o mafuta mai i lea tafa o le lalolagi, ia e faatalofa atu lau polokalame. Ia, e faatalofa atu ai foi i lenei afiafi, avea lenei avanoa ua maua e faatalofa ma faafeiloai atu ai foi i nai ou tama faaleagaga ia, i le susuga i le feagaiga ia Lealiifano ma le faletua ia Sa o lo o mafuta mai i Ausetalia. Tai. Ia e faapea foi ia si au faifeau lea o lo o ma mafuta nei. O le tagata o le matuai tagata o le galuega. Susuga i le faafeagaiga ia Unasa mai Ava Tagiaa. Ia o le susuga foi i le faafeagaiga e le tau faailoa ia lona itu foi i le ma le taitai foi o le tatou Vaega Faaupufai. Ia o lea e maua ia le afioga foi i le Laulu i le Malietoa, ia e suafa faatasi ma le susuga i le feagaiga i le Unasa. Ia e faatalofa atu ai i lau susuga ma le faletua. Ia e faapea foi ia si ou tama lea o le afioga i le Faaaloaloga, afioga ia Tuialii lea le sa maimoa mai i le tatou polokalame. Ia, ia o lea sa aumai le talosaga a le toeaina. Faauluuluga. E i ai se taimi e fia auai mai le tatou polokalame. Maua le avanoa. Ese le. O lea la e fia fagoigoi mai i lau susuga le fofoga o le polokalame. E le tau fagoia. Ia. Lau o le taimi lava ia e avanoa ai le tatou tama. Na ona afio mai lava e le tau fagoia. O le toeaina lena o le toeaina o toeaina. E leai se isi toeaina e faaluaina le toeaina lenei. Pau lava lea o le toeaina ta te feola ai. E faatalofa atu ai la i le talofa atu foi i le tatou tama le afioga i le Sao Faapito, le afioga ia Leniu ma le faletua ia Peta, ia ma le nofo a alo. Ia faatalofa atu, manuia foi le Aso Sa o Tama i lau afioga. Ae le gata i lea o le tama ia Mapsua Seosi, ia ma le aiga, faatalofa atu. Ia le ao Fuamatu, alofa atu foi, manuia le Aso Sa o Tama. Ia. Lea, a Foa, o lea ou te fia fesili i le afioga i le alii pule. Aua o lea na ou maua i lau faalogo faapea o lea e fia tau ha size i le afioga ia Tuialii. Lea o lo o maimoa mai ia ma le faletua. Ia se taimi la tau ia ka size foi o ka ka ofu. A. Ia se i fesili pea la i le afioga i le alii pule, aua o ia le lega loga le magaoa le. Ia se i saunoa alii lau afioga i le alii pule. O le a le size lea ke lua fia iloa i le afiafi nei? O a sizes o mitiafu? Oi o le tatou mitiafu. Ou te iloaga la, o le tatou mitiafu lea e i ai i le taimi lenei, e iloa e le maua ni lou ofu. Leaga la tatou talanoa loa la i le size, e leai ma se lua size. Oh. Faapea ui ona o le tagata lea e le maua se size. Sa tatau ona lua fesili mai faapea, o afea e tufa ai tatou mitiafu? Oh. Sa la se lua fesili, leaga a lua fesili loa la i le size. O au ou te le popole i mea ia o size. Leaga afai e leai sau size, e lua mitiafu a au aua e tipi lua mitiafu a. Ai sui ia. Ai faiga skipi lua sui ia. Ka pae pae ai le skipi ai mumu le skipi. O lea na tau faalogo i lau fetalaiga ma le afioga foi i le alii pule. O lea na tau afia mai ia o kou ai o le poo ale. O le o le faafetai i le Atua. O le mea lea e maua mai mo le ulupoo e alu atu fealuai. O ia fealuai. Pei ua masalosalo. Pei ua masalosalo ia ia tagata foi o le o le la foi itu o le o le iila o le ulu o le alii savali atu lava savali i o i tua. Le tausuega o maua ma, ia manatua foi, o maua, o Malo faaaloalogia. Oh, le E ese foi le matagofie lau Afioga i le Alii Pule i lea aso. Le auai atu tatou polokalame, oh, number one. Malo faaaloalogia mea. O misia oulua le lua polokalame. Sole, e piko ai luma le laulauga magofo ai. E pei o le mea lena na tau. A o le a le mea ua sue ai oulua i le gata lea? Manatua foi o le alu atu foi lea, le alu atu e fia ai. Leai o le faama o le O le ipu faipotu lava. Aua e le maua se pinati i tua o le mea lea na alu atu alu ai. Oi o le Na alu atu alu agai i tua le alii lea o Kafa. Alu atu alu i tua. Ae vaai mai le alii, o mo mea o Samco, o Apu, o mo mea o, le i luga o le, a. Sole, vaai la le taimi na, e, maua foi maua ia ma le afioga i le, sole, a vai maka o tagata. Pei o le mea na masalosalo i le ai a le tagata. Faatoa tala mai tua. Sole, uma na ai. Sole, e, uma na ai lau tray, ai atu ma le tray, foi ai atu ma le tray, a. O, sole, ua matautia. O le mea na ou, o le vaega na ou faanoanoa ai, o lea na manaia lava tatou nofo i le matou laulau. Sao lelei. Sole ua ou te i le eu mai o au. O le masalomia matou i le i le po. Ioe. E o faanoanoa i le taimi na pe ua ou faanoanoa la, ua a faatoa le manaia o le ia le se le faaaloalo i le aso i le mea na matou nofo ai. A lea ua ese, o lea ua faapea, leai o e leaga maua ma, o maua fai mai o maua e ese le pati ma ke, le ma te atu e, e faalaka ia. Mafua mai O le mea sili ona taua, a, o lea ua toe taunuu saogalemu mai lo outou soifua, a. Ae avea foi lenei itula, a Foa, e faailoa atu ai le mamalu o le tatou pati o le FAST, le maimoa mai ia, le ia leiloa i le afiafi nei, ia agai i le security team a le Afioga Laaulialemalietoa, Ia, e lelei lava le maimoa mai, ia, o matou nei, ia, o le vaega a le tatou FAST, ia, e, o lea e, e tuleiina ia le campaign a le Vaimauga 1. Ia, matou te o atu foi e fesoasoani i le faiga o le tatou roadshow i le faailoaina o vaega e le amataina i le roadshow. O lea e i ai le fuafuaga pe manaia ae tatou o e, e amata mai o le anoamaa tasi, a, anoamaa tasi, lua, sau e lea ia tatou. Tatou te faaiu i o i le Faleata. Faleata 4. A, e faaiu le tatou polokalame lea i o le Faleata 4. Ia, o le te iloa foi, la tatou o ai i o le malae vaalele i le Aso Toonai, i Fagalii po o Faleolo. O fea o malae vaalele ia e lua lea la, lea la faaiu ai tatou malaga i o i Tutuila. E tatou te i ai foi lava e fai mai se tatou live e update, tatou live e update mai. O le ke tau faapea e faapea mai le Afioga i le Alii Pule, tatou te malaga foi i Tutuila. Leai la, o le faiga, o le polokalame la lea e i ai, tatou te o e fai le live, ona ou alu laia, ae tou nofo atu i ai. Ou te alofa ia oulua aua e tau fai lua pepa. E, e manatua foi le taimi nei, e le o toe fai ni pepa na o le togi lava. Ia, malo, malo lenei afiafi mo le tatou polokalame. O le tatou polokalame lena. Aua ne i galo sau like, share, ia ma subscribe foi i le tatou YouTube channel. E momoli atu le agaga faafetai ia ona o le lagolago foi a le tatou atunuu e le gata i Samoa nei, ia o atunuu mamao i paia o aiga, e le gata i, i tatou aiga, ia a o uo ma e masani. Ia, e, e ofo alofa ma faatalofa atu, talofa e, e toe faamanatu pea ma faamanatu pea, o le aso Lulu, ia o le tatou road show a le tatou Vaimauga 1 i Vailele i le maota o le galuega a le Katoliko, a, o lea o le a fai ai le tatou road show lea i le aso Lulu a sau nei. Ia, saili sou sa, valaau mai pe a faapea e manaomia tulaga uma. Ia, o lea foi o le a savali atu le tatou Komiti e logo puialii i lo outou paia ma lo outou, afai e le, e le lagona le matou tuualalo atu i le la savali atu Oloaga ma le Ulupoo. Vaai ifo le Ulupoo nga la alu atu foi. Ia, e, e logo puialii le tatou paia ma le mamalu. Ia, a o lenei taimi, ia matou te faatofa atu, manuia fuafuaga ma galuega o lenei vaiaso. Ia, lavasiga uma o le a feagai ai ma le tatou, e le gata i le tatou Vaega Faaupufai, ia aemaise foi o tatou aiga, ia, o nuu ma alaalafaga. Ia, sau upu mulimuli alii Oloaga e faataufa ai i tatou paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ia, e toe faamanuia atu le Aso Sa o le Tama ia, ia i latou uma o lo o faapena ona faatoa maua mai ia lenei polokalame foi nei afiafi. Ia, e faamanuia atu le Aso Sa o le Tama. Happy ma Father's matou Day. Ofo alofa atu ma matou momoli atu o matou alofaaga foi ia i alo ma tama fanau foi o le afioaga aemaise o le itumalo o lo o maimoa mai atunuu mamao, ia o lo o manuia le tatou afioaga nei i Laulii. Ia faapea foi le itumalo. Ia e la foi sau faafofoga mai i lenei afiafi, se upu foi ua sala ia ma se tu foi ma se aga foi ua le tau lau faalogologo ma lau silasila mai. Ia e matua atu i ina le polokalame, ia o le auga lava ma le faamoemoe ia faapena ona tatou nofo malamalama ma nofo ilo foi i le tulaga ua oo i ai le tapenaga foi, ia aemaise o le sauni atu i le tatou faiga palota ma le polokalame. Ia e faamalulu atu ai ma faatoese atu ia i matou nei le Afioga i le Alii Pule aemaise foi ia le Fetalaiga ia Foa, ia le paia o le tatou au maimoa ma i latou o lo o lagolagoina le tatou Vaega Faaupufai. Ia. Leota. Ou te iloa ia, o lenei afiafi ia, o le agaga lava lea e tasi, o le agaga o le faafetai, e le faaitiitia le faafetai i le mamalu o le atunuu ua faapea ona maimoa mai, aemaise o le tatou Pati a le FAST. E toe momoli atu ai foi alofaaga i le camp a le tatou Pati o lo o i Lalomanu i le taimi Alofa nei. tele atu lau Afioga i le Taitaifono. Lau Afioga i le Taitaifono, Laaulialemalietoa, aemaise le mamalu o le tatou Vaega FAST i le amataina foi o le tatou road show amata le aso a taeao. Ia se i paia le Aso Faraile, ia e le i tuumuli atu mo Tutuila i le Aso Toonai i le vaiaso nei. Pau le vaega lea e fia faafetai ai i le afiafi nei, o le road show a le tatou itumalo i le Aso Lulu, o lo o valaaulia uma faafeagaiga Oh, faafetai. I le afioaga atoa, I le itumalo atoa. Afioaga uma lava si o tatou itumalo. Ia. Faafetai foi i le Afioga ia Pauga Teomatavoi Pauga, ia le ae foi o le tofa, ona O i lea i ai le ki. Valaaulia uma ia faafeagaiga. Ia a faapea la o i ai lava se faafeagaiga e le i oo atu ai le valaaulia ae o lo o maua mai le matou live i le afiafi nei, E valaaulia oe. Valaaulia lau susuga i le road show i le Aso Lulu. Ia manatua, ia tatou faatasi ai, ua i ai se nofoaga faapitoa ia mo a outou susuga i le i le Aso Lulu. Ia o se faamanatu mulimuli lena, lea ua pau le tatou polokalame i le afiafi nei. Ia outou susuga i faafeagaiga uma lava o le tatou itumalo, tatou faatasi ai i le afiafi. Ia mai ia au nei o le pule o le LNS, ia faafetai foi mo le lagolagoina foi o lenei polokalame, ia e momoli atu ai le agaga faafetai i le mamalu o le atunuu i le lagolagoina foi o lenei auaunaga. Manatua, o lo o maua ia pusa maliu, ia aemaise ia o taavale maliu, taavale oka, e le gata i lea o le car wash i le matou ofisa i Laulii, autafa o le Princessa, ia faapea foi ona latalata lava i vaega o lo o i ai le Frankie Supermarket i inei i Laulii. Mo tatou e maimoa mai atunuu mamao, e mafai ona oka mai pe faatau mai le pusa maliu mo aiga i Samoa nei, pe faapea ua i ai se isi o i ai le valaau paia a le Atua i tatou aiga i Samoa nei. Ia, e pau lena o se vaega toe fia oo atu ai i le afiafi nei. Ia, faafetai foi i le matou sa se tolu i le afiafi nei, ia, e i ai le fetalaiga ia Fua, ia aemaise o Loama. Ia, o se faafetai foi i si o matou afioaga o Laulii, faafetai foi i tapuaiga a le alo o le Sao, le afio, sorry, le afioga i le Sao, ia le mamalu o si o matou afioaga i lenei polokalame. Faafetai lava mo mea uma, faafetai lagolago. Ia, ou te iloa, ia, o le matou polokalame la lenei afiafi, ia Fua, ia faaiu A lau Afioga i le Alii Pule, ua uma ai ona fausia se size o le pusa maliu i le ituaiga size lea e i ai le tino o Fua? Ou te iloa e le faua. E le faua ia se... Ua leva na uma. Ia, tatou faatofa atu loa ma... Ia, e faatofa atu ai lau polokalame i lenei afiafi, faafetai tele le mafuta mai i so o se tafa o lenei lalolagi, fea lava o e maua mai lenei faasalalauga, e momoli atu le agaga faafetai ona o le lagolago e le gata i le tatou polokalame i lenei po, ia a o po uma o le tatou polokalame. Aua ne i galo o le a tatou live i lenei vaiaso, o le a tuu atu lava i luga o le tatou page a le NNS Live, ia e te silafia ai foi mea o le a tutupu ma o lo o tutupu i totonu o si o tatou atunuu i lenei vaiaso, a o lenei vaega o le aso matou te, E faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu ua le taua i latou sa Ia, faamalulu atu ona ua fai si tight o le tatou polokalame ona o le tele o vaega o ona talanoa i le afiafi lenei, ia ua le maua se avanoa e faitau atu ai. Ae momoli atu le agaga faafetai o le mafuta mai, ia o fea lava se tafa o lenei lalolagi ua e maua mai lenei, matou te ofo alofa ma faatofa atu. Matou faatoafa manuia lenei afiafi ona o Iesu. Tofa soifua.